laughter, hearing such a lovely tune. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. Worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday! Hi, Nay! Nay! Happy birthday sa'yo! Happy birthday, Nay! Magpakalakas ka palagi, Nay. Lagi kang uminom ng gatas at pag pinapakain ka ng lugaw, kain lang po. Huwag kang magpakalungkot. Laging isipin na kung ano man yung mga ano sa Biblia. Alam ko, napaka-biblical mo. I-share mo na lang sa kanila. Tapos, enjoy lang dyan sa paligid. Lalo na napaka-fresh yung hangin dyan. And thank you sa pag-alaga nila auntie, tapos ni Papa Junior. Yan, ingat palagi. And happy birthday sa'yo ulit, Nay. And si Joms, Nay. Hi, Nay! Happy birthday sa'yo! Sana marami pang birthday na duman sa'yo. Kumain ng mabuti, huwag pagutom. Huwag malungkot na malayo yung mga apo mo sa'yo. Isipin mo lagi, nandyan lang sila sa tabi mo. Ingat ka po palagi dyan, Nay. Happy birthday. Happy birthday! Ay, ma-enjoy mo yung birthday mo. Love you! Hi, ninyong tanan din ha. Kamusta mo? Happy birthday, Mama Gener, si Banjing ni. Naas Manila, alayo, dili makatambong sa imong birthday. I wish you all the best. Hinaut panta nga daghan pag-birthday nga maabot nimo. Magkita patag otro puhon. Mag-enjoy lang mo diha. Salamat sa imong kaayo sa imong mga apo. Untag tagaan pa kag maayong lawas sa Ginoo. Kalaski, salamat sa mga nag-atiman nimo diha. O regards na lang ninyong tanan. Happy birthday. More birthdays to come. God bless you. I miss you, Mama. Nanay Gener, hi Nay, liklik ne. Happy birthday. Inatunta nga magmalipayon ka karon sa imong adlawng natawhan o tagaan ka sa Ginoo og maayong panlawas permi. Amping ka kanunay. Happy birthday, Mama Gener. Wish nga mo na kan pagka daghang birthday. Amping lang permi. Mahal ka na mo. Ano ma, si Dudong ni. Tigaw lang na, kalbo na. Happy 95th birthday. Mag-enjoy ka lang sa birthday mo. Salamat. Nanay, happy birthday. Si isang din imong apo. Si Ivy. Happy birthday, Nay! Kita-kits pohon, mayong lawas. Amping ka nung, Nay. Happy birthday, Mama Gener. Mag-amping ka sa imong lawas nga, hinaot nga, magkita pa sa gutro, sunod na mong bakasyon. I love you, Ma. Salamat sa imong kaayo sa ako.
Hi, Mama Inel. Ako si Inday Charlene. Happy birthday to you. Sana marami pang birthday darating sa iyo. Enjoy lang ang life. Iwasan ng mga bawal. Iwasan mo stress para habang palalo ang buhay. Happy birthday to you, Mama. I miss you. You should change your name to laughter. It brings joy to every room. All the voices vanish after hearing such a lovely tune. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to blue. Make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to I don't think you minded if I change your name to something new. Would you think it childish if I changed my name to I?